tenah Zomite a diakah ZRA Eastern thautawi te May kha 2021 panah ong sim toh lai inah Zomi sung mah ah Zomi movement ai kei le ZRA zadah hon khat tenah bang ci hiam cih leh CNF le a pawl tenah Eastern Command a simna a hang pen SAC tawh kipawl hi ci ai ve. Tua hi leh tua taktak ahih leh tu laitakinah ngaihsut ding. Tun CNF pen SAC tawh kipawl inah CNDF Rihli khem zong tun susia hal mang khin. Tua khit cianga ZRA zong hawlgawp mang, Eastern te hawlgawp mang. Tua khit cianga MDF, Maraland Defense Forces te zong tun do ziahziah. Tua leh hih teng e leh Rihli khem a nei, CNDF, Laizo pawl le MDF, Maraland Defense Forces, Mara pawl le, Eastern Command, Zomi, ZRA Eastern Command te, hih teng pen CNF te SAC tawh kipawl ci dang. SAC tawh a kipawl ciatciat kido maw? Hi peuhmah lo. Nidang a kong gen det. Hih pen khat pan gen leng supremacy kituh, a golzaw kituh cihna hi. Bang tawh kibang hiam cih leh nungzuite kha tawh kidim lo ahih ciang vua, a taklam tu ding tawh, veilam tu ding tawh, sumkem ding tawh, security boss ding tawh, tuamtuam a lunggulh tuamtuam om uh. A hang inah Topa Jesu pen leitungah kumpi ah a piang lian dinga ngaihsun ahih ciang vua, tua lian hi inah thu a ki-upsak mahmah hanga tuhuna khamtungah Zomite ahi zong Chin buppi Pasian nei dan a kituat hanga a lal zaw ding, a u zaw ding le a thu nei ding, mi teng a tuan ding, mi teng tawh sui nuam kituh pian vive cih pen kiphawk thei ta na mate. Tua hi leh hihte i kimawlna ah a diakah Pasian min tawh biakna makai gentehna in Pasian thu um a kisa gentehna in Doctor Chum Awi te khawng, Doctor Frekio te khawng i naingan hi kimawlna sungah khangnote inah i nunna va mawk piak tampi takin si lawi ve. Zotungte zong tampi tak si, CNF te zong, Senthang te zong si, a Zomite zong si, PDA te zong si, Zoland zong si, a si tampi tak om ahi ve tua pen. Tua le nunna tua zah bangin a piak ken, i piak khakte a kilawm mah hiam, unnecessary, a poimawh lopi a om diam cih zong tuni tawm lungngai leng maw. Hun khat lai inah tua bang thute ka gen cianginah, Sia Kim aw, SAC le Spring Revolution pen a tel lo nai tam ciang ngaihsun a om ahi ve. Ka thugente le tua a piangte koi kituak zaw sa nai vua? No ngaihsutna le tua a piang koi kituak zaw sa nai vua? A diak tun tunai khat zong Facebook a khat bang post ka hiam cih leh, US i interest, US i lunglut, a diakah Donald J Trump i lunglut pen NUG hi lo inah SAC peuh na hi ci kai ve. Tua pen pawlkhat in na up maw, a mandan a gen maw hong ci lai. Na en leuteh, naingan yi i cih pen, politic i cih pen ei deih dana a piang hi khin lo. I lunggulhna pen i sung pan le i muhte tungtawna kilunggulh hi inah, a hiang i lunggulh khempeuh a piang hi lo. Tua ciang a pualama a piang thu tungtawna i muh theih ding zong kisam bam cileh, adaptive thu a piang khat tungtawna ei pen i kikhel theih ding, ai kei le i kipuah theih ding a kisam tampi tak om. A hangah Kawlgamah Kawlte tawlan yi a a minthang vangvang tun kua hi a i gen theih ding? Tulaitak a zahtak kai mimal inah tawlan yi a a minthang vangvang mimal mi nih gen ding hi leng, tawlan yi a sit sensen le a territory zong a lunggulh veve a hiang mimal in mi nih gen ding hi leng, KNDF, Karenni te i makaipipa, a min tuni kiging kha lo ka cia, a min lot ngah lo ping gen leng baih kencin, lem kencin, makaipipa khangno mawh lo pa, tua pa le AA te i makai Thu Mian Nai, hi gel mimal lianin hi gel pen a lungsim uh siang. Ahi hang hi gel in zong amau own interest cih pen a om ngiat. KNDF i cih, Karenni i cihte pen Panglong sachoh nanginah, Panglong Agreement nanginah a pai nuam lote le British Mikangte khutnuai pana sovereign state gam khat a lamen siusiu mite tuna tawm zenzen hang nidang pek pana tua bang mi hi cih pen i phawk ding. Tua ciah amau i interest, amau lunggulh om ahi ve. Tua dan mah hi AA te i cih zong pen tawlanzi taktaka zinun siangtak le lungsim siangtaka hi SR Spring Revolution ang lut hi peuhmah lo amau. Amau own interest, amau lunggulh om a tua tawh a lut cih pen tuni siangtaka kitel le tua hi leh hih taiyinta tawlanzi lut khempeuh in amau own interest om a, Kawlgam bup ai dinga lunggulh interest zong om, common interest zong om hi. Tua le tua eng i et ciangin ah common interest le amau ciat i lunggulhna koi golsak zaw cih pen tuni kidawk ta sam hi lo hiam mate. Ok. Sente bangin ko tawh kizom ve ua a cih khit AA te zong pen a uang luang tang nawn lo pah lele. KIA te zong a uang luat nidang zah a a uang luang tang nawn lo e. Bekdom lua tun tampi tak mun tampi tak a setback kici maw. Shan gam teng bang le setback ong lut zehzeh ta SAC te na drone nasia taka ong zang in a setback hon khat ong om kik zel. In ka gen nop hih nainganzi politic i cih pen tel lo khangnote tampi takin ah a nunna koi ah pia uh. Tua pen pammaih mahmah ahihna pen i ngaihsut ding kisam den. Tua i gen ciangin tua le SAC hoih ahi hiam? Khat zong hoih lo. A hoih loh kawmpi mah a bangci gamtat ding. Tua sangah a poimawh zaw pen bang hi den hiam cih leh na minam sung, na phung sung i van zo hiam tua pen thupi mahmah hi ve. 2023 a Manipur ah Meitei te na ethnic cleansing bawl. Ethnic cleansing a bawlna ah Tangkhul Naga pen ka brother ci. Tangkhul nan Tangkhul le Meitei lo khempeuh pen ethnic cleansing hong kipan in mi that, biakinn hal, innte hal, saite susia, vandalism a veka nuai ziahziah. Imphal bang phaipi ah thuak mahmah tampi tak kisi ahi ve. Pasian in awi lo in ah Meiteite tun ethnic cleansing a bawl uh pen ahi ding zah tangtun zo lo uh, Lamka zong susia zo kei uh, bangmah pi tangtung lo, ahi zong tua kawm lakah nuntakna a sih lawh tampi tak om. Minam sung pan zong civil defense forces te sung pan zong tampi tak a sih lawh om. Ahi ta zong tua tungtawn ah en ding ci leh ethnic cleansing pen bangzah taka poimawh a, bangzah taka sia huai hiam? Sia mahmah. A langkhat pan ethnic cleanse a thuak khat te ding a na zaw lai. Ai kidal loh phamawh, private defense, self defense, group defense kidal loh phamawh, civil defense kidal loh phamawh. Tua ciah kidal in tun Meitei in ah ethnic cleansing a bawl zo lo hong suak. Tua bang lian mah Kawlgam ah zong ethnic cleansing a piang thei lua, a lauhuai mahmah. Tua sungah ei nam ciat, ei phung ciat i kep a kisam. Tuna hi leh Shan gam ah SAC in zong mun la, a dangten zong a mun luite uh kituh, khat khit khat kinuai ding kithawi dek. A lauhuai mahmah, Shante om, Shannite om, Pa-uhte om, Wate om, Ta'angte om, Palawng om, a tuamtuam Kuka nam tampi om, thau tawi a 10,000 lomlom a thau tawi member a pha tampi tak om. Tuate a mun mualte uh pen common interest, kibang gawp in tua tang tua buaina tampi tak piang thei lai thu ahi ve Shan gam zong maw. Tua kawmpi mah SAC in zong amau i mun a supsa teng la thuak na sau. Sen gam pana galvan hoih a neih teng uh tawh, drone hoih a neih te uh tawh tun, hong pan ngiatngiat uh. Tua ci hih teng i muh teh 2021 pan tu a kikal kum 4 kum 5 sungah nuntakna a pia, khetawng, khuttawng, lampai thei nawn lo tawh a thuakna tampi om. Tuaten a thuakna uh pen nasa lo lo, a hangin ah lungsim takpi tawh thuak a cia nasa lo. Ahi a tua lungsim takpi tawh a thuaknate uh a poimawh hiam, necessity ahi hiam, ahi ding mah ahi hiam ci en kik le hangin ngaihsut ding kisam. 88, 88 revolution te i mindset ngaihsutna le tua 21 revolutionist te i mindset ngaihsutna kilehbulh. Ei dia ten upa tau i ciang vua sabuai tungah i hih loh phamawh hi. 21 a ten pen do ding hi hang. Ahi zong tun tampi tak kikhai. Tua ci hihte pen bang i tel ding, nainganyi cih, politic cih i tel ding a kisam tam lua. I theih lohna hanga i dian gawpna, i theih lohna hanga i hanciam gawp tampi tak om e. Falam. Mihing nunna siuseu, khangnote mipil mahmah, khangnote sangkah lai mah, college kahpi mah tampi tak Falam ah luangza bang in mualliam. Tua lo a liam a bai khuttawng tampi tak om. Tun baih no taka CNF ten Surbung khawng a luah gawp, Falam khawng ah amau khutsung dinmun a hong om hi ziau. Leilet gei ah Rihli, Ciaubul ah Rihli camp, CNDF te camp, CNF ten a hal a halsak, a suk a susia. Tun tu laitak MDF, Mara Defense Forces, note mun le mual nei kei uh teh cih ngaihsutna tawh hih pen ethnic cleansing taktak hi lo. Supremacy kituhna. No thau tawi lo ding, ko bekin tawi ding, tua hi ziau. Ko ka hat zawk ding theih nading vua ko SAC tawh kibawl ding ko phamawh sa lo. No thau tawi lo ding. Tua in nidanga ka gengen lai, hihte ka gengen lai, supremacy kituh ding in ah Laiholh pen a lian pen suaksak nuam uh hi. Mizoram ah pen a la, Duhlian kipau ding a, nisuahna lam pen Laiholh pau nuam hi. Second, nisuahna lam ah second language ding pen Duhlian hi ding hi cih ka gen zel pen pawlkhat in zadah pong mawk e. A tun hi maw hi lo tua na mu thei uh hia leh. Nidanga ZRA Eastern Command in ah camp tuamtuam a bawl hun ah hong do kuai a, Laiholh thau tawite bang ding a do. ZRA Eastern Command in Laiholh pau kilkel lo, Zo kampau, kamphen kul lo, Zomite paupau. Laiholh ten pen Laiholh paupau. Tua ih ciangah kibang lo, kibang napin kibang lo. Chin kici khawm leng kingah lel, unau khat kingah lua. Zomi ci khawm leng kingah lel, unau khat kingah lua. Ahi hanga pau le ham tawh kisai ahileh Laiholh le Laizo zong kibang lo, Laizo le Zokam zong kibang lo. Zokam tattat om, Laizo tattat om, Laiholh tattat om. A Laiholh in zong Laiholh panpih nuam, zun nuam, hoihsak nuam. Laizo in zong, Laizo pen nidanga Chin Pyine a dinga common language banga a kizang. Radio khawng a zong a kizang, lasakna zong a kizang, a pauna zong a kizang, ai ve. A tamzaw in a huampi a. Tua mah zong Laizo in zong zun nuam e. Zokam tua bangma, Zosuan, Zotate, Zomite zong Zokam zun nuam e. Tua teng kituh hi lele a taktaka. Tua ciah tua pen, tua hun laitaka Spring Revolution a uk tenah SAC lam a va pang, CNF lam a va pang. A tua Zomi thautawi pen, a do pen, thukim lo, bang hang hiam cih leh amau pen SAC do lo. Ci se nong ei ve. Tuni dong ciang Thantlang pen SAC te khut sung om. CNF ten haksa sa lua maw? Do tum taktak in ah hanciam mahmah le a mi tam mahmah laitakun Thantlang lak zawh loh nading om kilkel lo ahi ve. Ahi hanga kong gengen sa mah banga Thantlang lak zawh loh nading om lo napi in amau la tentan nuam lo, bang hang? Amau i objective, amau ngim le tup pen SAC hawlkhia thei lo. Amau ngim le tup pen SAC a bei le zong koici ne ding, koici pet zan mang ding cih pen amau lunggulh hi ziau. SAC a bei kei leh Falam, Laizo pawl koici nuai zan ding, Zomite, TBC te sunga, TBC sunga te koici nuai zan ding, ZBCM te koici nuai zan ding, hih teng koici tok ding, ZBC, ZBA, Zo Baptist Association lamte koici su ding. Tua hi ziau, amau tup. A hangin ah en tel lo khin ta e. Tangthu ah a hoih taka kimu khin e. Kamhau sung pan, Siyin sung pan, Sukte Gun gal pan ahi zong, British piantit hun lai-a a tulval a Allies te huh dinga kipuak ngiat ahi ve. Khalkhaten puak nuam dek suai lo ahi. I tat dan a kibang lo limlim. I tawn dan a kibang lo. Khat in hih a tat leh khat in hih. Khat in Zo a cih leh khat in Chin. Khat in Chin a cih leh khat in Lai. A kibang lo deuhdeuh a kihih sese ahi. Tua pen Laiholh le Zomi kikal ahi aw. A kalah mediator, palai lah ahi lo deuh Falam Laizo pawl om ahi ve. Chittagong lamah Bawmzo. Bawmzo, Laizo amau pen nam khat, nampi khat hi ziau. Bawmzo, Laizo om ina, tua pen Laizo ci ni a vekin. A sungah Zanniat khawng zong om, a sungah tuamtuam om, ahi zong tua pen Laizo bawng sungah koih phot ni aw. Tua lo Zomi sungah zong a tuamtuam om ci ni, khuapau a tuamtuam om, ahi zong tua pen Zokam a zangte ci ni, khat pen Laizo kam, khat pen Zokam, khat pen Laiholh. Hih teng thum ahi aw, tangthu ah a kidem den. A tua lawmlawm tel lo tampi tak om e, tua hi ciang SAC tawh kipawl le kipawl lo cih khawng gen kei. 2021 a pen May kha pan kipan, 2021 May kha pan kipan tu dong cianga CNF tena Zogam hong su, hong su zuan, hong su buai. Kibuai mahmah, tua pen Zomite hon khat mah SAC tawh kipawl hi ci-a mapang a lungdam a, a awng awng online a awng awngte tun koi a awng ta nei vua. CNF ten tun Mara a dote a koi zaw hi a SAC tawh kipawl. SAC tawh kipawl taktak CNF bek ahi ve, khamtung bup a om. CNDF zong SAC tawh kipawl se lopi. Mara Defense Forces zong SAC tawh kipawl se lopi. ZRA zong SAC tawh kipawl lopi. Gentak vetvet lo. A gentak thupi taktak pen SAC tawh kipawl pen tua Rihli khawngah a kikap lai uh a, CNF te zong a thautang uh kiam e, bei e, huhna kisam. SAC te kiangah tua takah hong khiat vo, tua takah hong huh vo, tua takah hong panpih vo. Tua bangmah. A CNDF te zong thau kikap cianga pen a taktak ciang baih khin tuan lo. A puak zawh khop uh tawh do. Aia reinforcement khawng deihza hi zangzang tuan lo. Tua cia baihsa lo. Rihli camp nusia, Sulbung khawng nusia, koi-ah nusia thei, nusia kawikawi, haksatna tampi tak tuak. Tua laitakin tun tua hi leh SAC tawh kipawl CNF te tun CB te na do pah ziahziah uh na, do nuam lo lai. Kilut nuam lo hi pen. Hualngo le CNDF buaina hi ci mawkmawk hi lo hi pen. Hualngo le CNDF buaina hi lo. SAC i tabeh CNF in khamtung bup amau khutnuai koih nuam. Tua pen CB in thei gegu ina, CB le Hualngo buaina hi cin do nuam lo kineih. Nanpih nuam lo kineih. Tua na naingan hi uh. No pen tua hanga a kipat limlim pana CNDF tena Zoland na ngen sanga ZRA EC pen muang zaw hi ve. A hang bang, CNDF ten pen Zoland pen pa hong sa taktak lo e. Hangsan kisam e. Kipanpih huh kuna kipanpih ngam kisam e. Tun tu dong kihuh ngam lo. Tun Mara lamah na ding taktak ngam uh hiam? Din kul e, bang hang tua hi kei leh CB na cihcih uh hang a CB power pen hong kia ding, hong kia ding. Tua a kiat loh nadinga coalition na neihte uh a zat a kisam. Tun zong a kisam pen bang hiam cih leh, Zoland ahi zong, MDF, Maraland Defense Forces te zong, CNDF ahi zong, Eastern Command, a ZRA nangin na vek vua kipawl ding hi taka SAC thu hi nawn lo tun. SAC Chin Pyine ah SAC a bei. Bangmah pi hi lo. Hong kuan kik le tua cia a hat kik le thu khat. Khalkha le Tedim bek a om e. Thantlang a te khong gen tak lo. Tua cia bangmah thupi lo. Tua cia SAC gen kul kei. SAC in a panpih theih zeuhzeuh om le tua panpih bekin te tua pen a panpih ding laka CNF a gina taka panpih ding hi ziau. 2023 a Chinlung Camp hi, Victory Camp pen CNF, SAC in themcik kap. Inn khong tawm kisia dektak. Tua sim loh khat vei zong kikap nawn lo. Tua sim loh khat vei zong bom zong ke nawn lo. Tua cia tun bang hi zaw. CB te CNF in hong do ngiatngiat. Tua pen CB na, CB hong do hi kei. Mara a tuama do hi, CNDF a tuama do hi ci nuam e. Tua hi peuhmah lo. Dena ka gengen. SAC om lo sa namneute pen kua u zaw ding, kua hat zaw ding ci kituh hi lel. Tua ciang Mara Defense Forces ten zong amau gam deih e. Amau mun le mual deih e. Tua ciang amau makaih nuam. CNDF in zong amau mun le mual Laizo kampaute, Bawmzo kampaute omna khempeuh amau makaih nuam hi ziau. Tua ciang tua pen panpih ding kisam hi mai. A sungah a kipawl theite kipawl ding hi mai. Eastern Command sungah tua bangmah hi ziau. I mun i mualte kideih e. Zo kampaute a pauna kamphen kul lote gamah eitek om ding, a pawm nuamten pawm ding, a pawm nuam loten pawm lo ding, tua pen ei thu tek hi ziau. Self determination, ei le ei a khentatna nei ding. Tua ciang mihingte na kideih pen self determination ahi ve kideih. Mi khat in ei ngaihsut ding khensatsak kideih hi lo ahi ve. SAC kideih loh napi pen bang hiam cih leh Kawlgam sungah freedom om lo, suahtakna om lo, tua ciang kideih vet lo. Ahi hangah SAC pen ei khamtung miten na hawlkhia kei zong ei sungah kituh ding tampi tak om lai. Thunei nuam kituh, a uk zo ding kituh. Tua ciang SAC kisam lo sa, SAC om lo sa, khamtung pen a buai khin lua e. Tua i ciang tua ciang tel leng tua i leh i khamtung buai dan kitel e. Tua i telsiam ding kisam, tua tel lo pian politic ci khong ci pongmawk, politician khong ut pongmawk. Sipuai khong bawlbawl in ah, sum khong bawlbawl in ah, tua ciangah sum bawl dinga a len zawh phat nawn loh cianga naingan yi khong lut pongmawk. Sum khong zongzong in ah, sum zong in ah dau a pai nawn loh phat ciang Pasian na khong sem pongmawk. Tua hi lo. I lunggulh khat, i sep khat pen i khangno lai mai septe pen dau pai zaw ding e. Tua ciang hi takah SAC i cihcih pen khamtungah amau backup hong hi ziau ta hi ve. Amau pen a sihtan hong hi nawn lo, backup. Amau tawh kua kipawl nuam, CNF te kipawl nuam, CNF te pawlpih. Tua ding hi ziau, tua ciangah amau ding ta. Tua ciang Khalkha pen cikmah khangah Khalkha pen kikap pak ding hi nawn lo. Tedim pen Zoland in a hanciam kankan le kap thei, kap lo thei, no thu, no vaihawmna. Khalkha pen kikap pak nawn lo ding hi ta. A hang pen SAC kon lawh lo sa a CB member le CNF member kikal a buaina om khin. CNF member le Zomi Movement thautawi kikal a buaina om khin. Zomi Movement te SAC paulap a CNF in million tampi bei ang do uh. Khatvei le mawtaw uh ki-ambush sak, khatvei le mawtaw uh kihalsak, kilum le tawh kivawksak, tamveipi a thuak uh. Ahi hangah amau a dingah a tup uh pen Zomi Movement thautawi, ZRA a cih pen Zogam sungah Tedim, Tonzang, kuam, Ciaukim kuam tengah om vet kei le tua le CNF in hoih taka nidangah a sum guite uh la kik thei ding. Amau sipuai pen tua taka hoih tak control thei ding. Tua Zomi Movement thautawite a om cianga CNF in pen Chin pyine bup kusa piuh thei lo, representative hi thei lo. Tua pen deih lo, tua pen zadau, tua hi mai. A tua hang mah zong ZRA in zong ngaihsut ding kisam. Zoland tawh kipawl a, ke, Zoland pawl in no Tedim kim na luah vo. Hua kim tengah hoih takin mun na la un la. Tua cianga Hualngo le CNDF zaw kiho thei le kiho kik lel ding, CNF kul sese lo. Hualngo le CNDF tawh, ZRA tawh khuamawi ah, okay, ei mi mun kuam teng ei lih tek ding maw. Kitelsiam ding, Hualngo te khong CNF tawh kipawl kankan kul peuhmah lo. CNF te lo a vai kihawm thei lua. Tua na puite te khong uh a kisap leh thu hilh ve uh a. Tua ciah Battalion 5 te om hi khiven maw. Tua ciah Hualngo lam pan, CNDF lam pan, Zomi lam pan, khuamawi a mi bangzah om. Population en, khuamawi a population en dingin a tua tungtawn a, okay, hih vengah Zomite tam hi, hih vengah Hualngo tam hi, hih vengah Zahau tam maw, ahih kei leh Laizo Bawng tam maw, amau mun ciat tua pen veng hausa sem hi ziau. Tua dana hih ding kidodo kul lo. Bang dinga thau tawh kido kei. Bang dinga kisim kei. Kul vet lo. Tua cianga CNDF pawl in ah amau tamna, Zahaute tamnate ah, Hlawnceute tamnate ah, a Laizo pawl tamnate ah, a tam, amau tamtamnate ah makai ding hi pah. Hualngo pawl in zong amau no tamnate ah, no, ka tangkhua hi na, na cih kei uh hanga, Hmarte ten ma zonga pen Meiteite na teng khin lele. Tua ciang tua pen i gam, i gam i lei i cih cihte zong pen ken ko khua uh hei lei i cih pen nidanga Hualngo teng masa zaw e. A khiangai a ci uh hi lelai ve. Tua ma khawng khreng ngai cih ma pekpek a Hmarte zong na teng e. Tua ma banga Hmarte ten ma nang zong Meiteite zong na teng veve e. Tua ciang ka gennopna tua leitang khawng tua zah pia thupi hi lo. Tua cianga nungta khawm ding coexistence a kisam hi ve aw. CNF tena hi takah Hualngo ram ahi, Hualngo tang ahi zonga, Zahau gam ahi zonga, ai kei le Laizo gam ahi zonga, ai kei le Zomite tenna mun le mualte hong saitoh nading khat zong kisam lo. Amau supremacy khat zong kisam lo. Tua ciang Hualngo le CNDF a kiho ding hi ziau. Khuamawi ah kua tam pen. Tua tawh vaihawm dingin ah, democratic a hih dingin ah, okay, khuabup major ding a kisap leh popular vote tawh hih lel ding e. Popular democracy zang ding e, khuamawi ah maw. Mayor miuh daw win a kisap a leh tua tak a, tua bang hih ding hi mai. Tua lo a vengveng a khawk a khen ding, veng makai pen bang hi ding. A tua a tamte deihdeih telsak ding hi lel. Hih veng khawk a makaipi, hih veng khawk a makaipi tua pen city council member hi pah ziau ding, khuamawi gen a khuapi ta hi le maw. Ka gennopna tel thei uh hia? Tua cianga naupangte, khangnote, kum 20 gualte a si dinga va thatthat lo ding e. Puite te khawng ngaihsut huai lua. Amah zong thu thei lo hi lo mate. A pil lua hi kei zonga. Ngian hau mahmah. Gul tawh kibang. Tua ciang ngian hau mahmah lel na hih ciang tua pen na ngaihsut ding e. Tua cianga CNF te tawh kipawl kei kul lo. Lian Mung Sakhong tawh va kipawl kul lo. Sui Khar tawh va kipawl kul lo. CNDF tawh kiho pah lel ding. Hi takah Hualngo tam ahih leh Hualngo tamna munah Hualngo in makaih pah. Hi takah Laizo tam ahih leh Laizo tamna munah Laizo in makaih pah. Hi takah Zomi tam ahih leh Zomi tamna munah Zomi in makaih hi lel. Tua hi ziau. Kei na tun Tahan khawng bangah Lusei le Hualngo om dimdiam. Fan Ai zong om ding. Veng kipawlna pen a tam a tam ki makaih banga makaih ding hi pah. Penlong khua sungah kua, veng hausa kua, miudaw hausa kua. Tua mipite tel ahi ding thupi hi ziau hi lo hia? Tua ciang nuntakna cih pen manpha lua, nih vei kinungta lo. Tua hanga thau tawh kikapkap se lo lel ding. Hi na. Tua cianga ZRA Eastern in pen Ciau khawngah deihzah a kitang kul lo. A dikah Ciau khawngah, Khuamawi khawngah pen CNDF le Hualngo a nih a kiho ding, omkhawm lel ding. Bangmah kici kul se lo. Omkhawm ding, no veng tekah om ding. Tua cianga Khuamawi ah gentehna Zomite zong a tam simsim a, inn 500 bang a phak leh, okay, tua kima ZRA Eastern te zong va om ding. Laitui khawngah va om ding. A Tuithangah va om ding. Vangteh khawngah, Koikim khawngah Zoland te va om ding. Kitelsiam ding, kikapkap kul lo, sum pammaih, nuntakna pammaih. Thautang khat pen akluang khat sang tam man zaw. Tua tawh va lawn kei in, va lawn kei, khiatna a bang mahmah, khiatna a deihna thupi om lo. A nunung ciang bang om hiam cih leh, a si lo teng dam ding hi mai. Tua a si lo teng mah kimu veve ding, kitawngtawng ding maw. Kuki, i sanggam Kukite bang hi leh, tun Manipur ah group tampi tak om in ah, tua group khat le group khat pen ki ambush zelzel ahi ve maw. Tua pen a kua na hi a, a site zong na, a ambush te zong na, bang hanga a ambush te zong na hiam cih leh, a site i a om lai meltheih u le naute in, a team, a group te in ah, tua ambush te pen ni khat ni ciang ambush kik ahih cianga, a nih a na khawmkhawm e. Elimination game tawh kibang maw. Hia taka mi 10 om, hia 10 om, hia 10 om. Khat ta, khat ta, khat ta kithat le tua pen elimination game ahi ve, khat khit khat kithat dih ve. A tawpna a om lai sunte pen tawm mahmah ta e. Nidanga kumpite hun lai-a Abner galkap, Saul kumpipa galkap mang Abner i mite le David kumpipa galkap mang Joab i mite khat khit khat bualpi gei-a kilai ve ua. Bang ei a a metna, khat sung a metna a nih a si khawm e. Khat kilai, khat in zo, khat kilai, khat in zo, kizo kawikawi, kizo kawikawi, kizo kawikawi, khat khit khat si. CNF in ei lam hong do to, Zomite in va nang zel, CNDF ten va nang zel, Laizo pawl in nang zel, Mara in nang zel, amau zong si, ei zong si, bang ei a metna. Tua hi ciah tuna kisam pen bang hiam cih leh, ZRA ahi zonga, CNDF ahi zonga, Maraland Defense Force ahi zonga, coalition la ding, ZRA tawh, Hualngo tawh, Maraland Defense Forces tawh, CNDF tawh coalition la ding, ei mun ciat kiho ding, i tamna, Zomite tamna munah Marate va kiphasak lo ding, CNDF te va kilalsak lo ding, Hualngote va kilalsak lo ding, Hualngote tamna munah Laizote in ko khuasatna hi va cih sese kul lo. A tamtamte omna ethnic cleansing khawng ei sung khawng kibawl se kul lo. We don't need ethnic cleansing among ourselves. We need to think. Don't want to be a supreme leader. You would lose here or there, today or the next day. And Lian Mung Sakhong, Sui Khar, Zing Cung, your turn gonna come. You know, you could be next. You could be killed too. You could be ambushed. Either today, the next day, or next time. It could happen. Why you, being a CNF, don't stay in your area, Laiholh area, Lairam, you know, Thantlang and Hakha area? But don't ever come out. Why are you trying to control and eliminate who don't obey your voice? That's selfish. The Mara, the CNDF, and the Zomi could come together and attack you. Maybe not still easy. You know, you guys are bragging about your power, the donation, what the CBC USA donation. You guys are bragging about the church money for gun, for powder, for ammunition. Don't brag about that. God is not gonna forget you. It's again God's law to use the church money, church treasure for your own purpose, not for the ministry. $12 million, think of those. Dr. Sheldon Tang, think of those. Where are they now? It got lost because you guys are using a holy treasure for to kill, eliminate CNDF, Mara, and the Zomi. God is watching. God is watching. God is not closing his eyes. God is watching. Sui Khar, Zing Cung, Chiau Lian Thang, Lian Mung Sakhong. You guys are, you know, claiming to be worshiping God, but then when you try to eliminate other brother, the non-Laiholh speaker, the Laizo group, the Zomi group, the Mara group, that's not fair. Stay in your area, brother. Stay in your area. Tell your CNF, Sui Khar, Zing Cung, think of that. If not, your turn gonna be next. Maybe a drone come to your head. Maybe drop a big bomb. Or maybe a sniper guys saw you from afar and shot in your head. It could happen because you guys are killing your own brother, the non-Laiholh speaker. It's not fair. You guys are trying to use the church money, CBC money, CBC financial, and it's not working properly. It get lost. Boi Lian Mung, think of that. It get lost. So God is not happy with you guys. God is not happy with you guys. CNF te zong a ngaihsut ding kisam. Lian Mung Sakhong te khawng, Chiau Lian Thang te khawng, Boi Lian Mung te khawng, human rights hi, Sui Khar, Zing Cung, human right na ci uh leh bang dinga na own brother te uh eliminate? Do they want you? Do they invite you? Amau hong sam lopi, sap lohna khawng va paipai lo ding. Zogam mun le mual tengah no CNF ten vei bangzah hong lutto na hi vua? Tam vei lua. It's against the law of nature. It's against the law of international relationship. It's against the law of human rights. We have our own right. We want to do our own self-determination, not by CNF law. We don't respect the Chinland Constitution. We don't respect that. We're not respecting that. We want our own customary law, or maybe make our own law. But we don't need CNF lawmaker to make a law for us. Therefore, we, the Zomi, gonna fight you. The CNDF, the Laizo gonna fight you. Defense against you. The Mara are gonna defend against you. So what if brothers, what if we kill each other? A modern barbarians, a modern killing. Who started out? CNF started out. Who gonna get the blame for? CNF gonna get the blame for it. Who's supporting that? Chinland Club, that's CBC USA, Chin Baptist Churches USA. You guys are supporting the financial support. Think of that. If the ICE is involved, if the SNH is involved, the church and state separated, but still, you guys could be audited. You guys could be audited. The law is not allowing to kill, to supply financial to kill his own brother. That's against the law of nature. That's against the Bible. Guys, stop doing that. Stop doing that. Or else your turn gonna come. And Sui Khar, you could be ambushed too. Or maybe Lian Mung Sakhong, you could be ambushed too. Dangerous. Stop doing killing your own brother who don't speak Laiholh. You guys are just focusing the Laiholh supremacy, but it's not fair. Try to be fair. So now some respect go to Tun Myan Nai because he is somehow young and strong, with some holding some at least partial truth. But CNF is not holding any truth, any justice at all. CNF have never been fair with the other non-Laiholh speaker. The Zomi group are suffering from the CNF hands. The Laizo, the Northern Cup group, the Pu Tial Khal groups, and all of those people are suffering from the Zingchung group. It's not fair. You guys are not treating your own brother well. Be careful.